kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin. chunga ga chung e, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Lungmong mon lhang tin ka chun e. Lungmonna a um poi leiset a. O ka chennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna Leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chung e, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lhasetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung thamban na dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung thamban na dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung thamban na dingin. Milhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung thamban na dingin. gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong Chungpa then malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Gentheina jouse bei ta ding. Hinna twikhuh a kisilun te. Khuh bang sangin bang jo hinte. Cheng unte, cheng den ta vinte. Hi program nem tah a imat diu. Lai mun a kivui jongle, a program jouse hilai a hi iman diu ahi. Kino jong, kino lou hi la nop tah a iman diu. Akhoteu hi chu kino uvin hijongle, eihon itup dan uva hi akichai tokah a, eiho thuthu a ikibol ding dan u ahi. Chuchu hin tin khoneiten jong pung 8 na program pat ding kiti ahin. Pung 8 na ipat jou lou jongle, a in lam chan a gajui jou lou ding, Tiang le kang a um Tuibong lam side ho jong ahung u jongle, amaho kholam ho jong behseh louva mongchang tah a program imat diu ahi ti chu announce kaga bol hilou khante. Kale lungdon na um talou. Sina huipi le lhepna gal le. Abeitai khopi nom a chu. Cheng hunte, cheng den tauvinte. Atonsot in hal jing tauvinte. Alhanoi dailim nom a chu. Alhanoi dailim nom a chu. Gentheina jouse bei ta ding. Hinna twikhuh a kisil unte. Buh bang sangin bang jo vinte. Cheng unte, cheng den tauvinte. Lungsetna Pakai vahcha u. Atonsot in hal jing tauvinte. Alhanoi dailim nom a chu. Hello, hello. Phat mang nom te a dinga phat mat thei jing ahi ti i va kihetsak kit hen lang. Chule Upa Pu hi a hinkho thusim chomcha hi simdoh teitei dinga ama deina bang tah a ana kitatdoh ahi nan, program kipat masangin a chanchin hi vak simdoh leu hin phan tin. Amun hi Senior Upa Lunkhojang in mun Puisan Veng, tini kha 15 April 2024, Sunday hilou ding, Monday hung ding mo hi kale. Monday hung hita ding ahi kale. Sunday kale Monday in ana sudik un lang. Avui ding ni hi 15 tuni hung hi ding ahin. Aphat hi dak 8 hung kipan ding ahin. Tu dak 8 hung hi ding ahitan. In mun a program hi chomkim tah mai in houbung min hung simin. Conductor hi Upa Thangzalal. Phat pat taona Upa Gentinlam, houbung te phat Upa NT Kama, in neite phat hung intin, adotna kin Reverend Thangzakap hung hi ding ahi. Hiche program sunga hin ECA lama lamkai ho le area lamkai ho a phat hung kigong khom ding ahi. Chule Senior Upa Lunkhojang hinkho thusim lah chom. Apen kum hi 1940 in apeng a, abei ni hi 15. Chule Upa Lunkhojang Haokip hi nisim 17 August 1940 kum in Phaisat Vangkho, Ukhrul District, Manipur a ana peng in ahi. Ama hi aum talou Thangkhosei Haokip le aum talou Veinei Haokip Laidin lah a atahpen ahi. Penpi pasal ni le numei li anei in ahi. Amaho chu aum talou Nengjahat, Voice of aum talou Jangkhongam, K Salbung DK, Thangboi MCS penna nu. Aum talou Lhaikhotin, Voice of Mister Letjathang Haokip, Lhanjang, Jangminthang penna nu. Upa Khaikholun Haokip, husband of Nu Hingkhone, name of Monom, CC Pur. Upa T Angam Haokip, Husband of Nu Nemkhochin of N Phaisat village. Vahjaling, wife of Mr. Thinthang of Tongkhojou village. Lunminlal penna nu. Hatkhoning, wife of T Seipu Haokip of M Songgel village. Haokhokai penna nu. Pakai kum 1966 in ahinkhoa a-angkoi dingin Nu Chinkholing Haokip, daughter of Umtalou Jamngol Haokip, Phiran khomun a cheng toh ana kichen lhonin ahi. Pathen goupeh chate le moute ho. Neikhotin Haokip, wife of Umtalou Sonkhosei Haokip of N Phaisat. Nina a T Seikholal Haokip, husband of Mongneilam. Letkhoning athumna Haokip, wife of HT Haokholun Haokip. Alina a Umtalou Obed Letkholun Haokip, husband of Tinlhing, acha pasal teni toh Israel a um tauva. Chule ngana a Stephen Seiminthang Haokip, husband of Roslyn Hoikhoning of Tuibong. Gukna a Paogin Haokip, husband of Lamkhoning Haokip of Tuilaphai. Sagina Daniel Manglun Haokip, husband of Neihoiching of Diphailen. Genna Vahneilhing, wife of Khaiminlal Khongsai of Diphailen. Pathen ahin hou pat dan le athilto ho. Pakai kum 1955 in Jesu Christa huhhingpu dingin ana kisan in, hiche phat lai chun haosa ho le Pathen hou ho ana kihe jiuvin ahi. Ajeh chu haosa hon Pathen hou ding chu ana phal lou ahi. Amatah kamchang keiho in ahaosa ho. Keiho in ahaosa ho. Keiho in ahaosa ho akihou jiuvin, amaho kihouna ho chu houbung lamkaipa aguh in kagahil jin ahile, haosa ho chun Pathen hou ho chu ima alo thei pouve. Nikhat houbung lamkaipa umtalou Hemhao le haosa langa umtalou Thangkhosei, Upa Lunkhojang pa chu kihe dingin ana vaikon lhonin, kichamna ahin sem lhonin, hiche nikho a kipat chun khosunga houbung phatah in ahung um pan tan ahi. 1956 kumin Evan Doupu IC kho a cheng khut a konin tui sopna ana changin ahi. 68 kumin Lenchungnung pa Khongjang haosa Poljin chu in a ahung lhungin, aman ana sei Bible chang John bung 5 chang 24, tahbeh a kaseipeh nahiuve. Kathusei ngaiya eisolpa tahsan chun tonsot hinna anei ahitai. Chule thupi tanna gei talouva thina a kona hinna galkai ahitai. Hiche Bible chang aseipeh chun alungchang atongkha lheh jeng tan. Hijeh chun insahna dinga akoisa thingpeh le thingjol ho chu insa talouvin houin joh asa masa tan ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiche phat laiyin anu le apa umtalou Thangkhosei le Veinei in Kachin Karen gam a cheng napate hon Jangsel ti eihin thot u hi nei aisa ton lou le Pathen oi thei ponte ana ti lhon in ahi. Hijeh chun aman jong kum 1 jouvin anu le pa chu sa-ai ana bolsah lhon in, Ukhrul a kon, Tuila area a kon le khosung mi toh ni thum jen abol uvin, sil ding alhuh jou lhon phat in, adoi bom lhon chu ni ama khut tah in ana go vam in ahi. Chujouvin khosunga doi bom ho Pathen loupina dingin aban ban in ahin go vam in, achaina kheh dingin apa Ngulkhomang doi bom go vam ding ahi phat in, inlhang ujoh lah a mei ati in, Upa Hempau in hanla asa in chemjam ale in, tunia patai hiche khosung hi khotheng ahitai tin asam tan ahi. Ama tah kamchang hiche pet tah chun kei kakipah behseh jeh in, kakichom in ahile, tol kachot lam kahepoi, ana tin ahi. Pathen thangvah in um hen. 81 laiya gamsunga halna ana um lai chun, Pathen in ahoupina Bible chang John bung 5 chang 24 in atha in ahin houpi kit in, khosung in 28 chenna a area huop in camp ana bol in ahi. Tuila area khanglai jouse camper ahiuvin, khosung mi jouse insung meikhu louvin camper ahiuvin, Reverend Lhun Jangam speaker, Ngamboi camp director hina le Matalam Bulen khanglai ho an hon lhacha in apang uvin, ni thum sung camp ana bol in ahi. Hiche sunga neh dingin Tuilumjang a government anchang ana pohsah in, avat chengse ama changhum pho louvin ana suchai uvin, bong khat toh ana to in ahi. Ujoh thingcham lah a camper ho akap amau akithong jeju in, O iti nopa nom hitam, ana tin ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiti chun kum thum val jen Reverend Khaijakham le Reverend Chungthang in crusade abolna lhon ho a counsellor dingin ana kalsong jin, hahsatna tampi ana um ji vangin, lhagao a kipahnan ana jui ji jeh chun, pontho tah in ana pangin ahi. October 1982 kumin District Khompi Mongjang muna Reverend K. Khatthom District Superintendent in Upa ordain ana bol in ahi. Upa ordain ahi jouvin anoiya panmun hoi ana tuh in ahi. Apanmun hi Chairman Tuila Area Choir le Youth Prayer Fellowship a kam khat ana tuh ahi. Hichun Secretary hi Tuila Pastorate Area Committee a term thum, Chairman D. Phailen ECA Church a term ni, Vice Chairman D. Phailen ECA Church a term ni, Chairman D. Phailen ECA Church a hin term khat. Atahsa kum ahung hi hin toh kilhonin, 2012 kum ECA Khompi B. Vengnom a Upa pension ECA in ana pe tan ahi. Athem jilna 46 kumin Phaisat UP School, Ukhrul District a them jilna ahung kipanin, 48 kumin Sako, tua Kamjong District a class B ana jouvin, hiche a kon chun Meitei lekhabu ho phatechan ana sim thei tan ahi. 1967 le 68 kum sungin Guwahati Visva University a Hindi ana simin, second division in ana pass in ahi. Chujouvin 1972 kumin Maokot Vangkho, Ukhrul District a Hindi oja in ana pangin ahi. Chule ama hi gam le nam ngailu tah, themjilna le gam le go khantouna ding gelkhoh mi khat jong ahi. Themjilna sangtah ana nei hijongle agelkhohna jalin anoi cheng jong hi ana boldoh in ahi. 1966 kumin LP school ana delin 70 kumin ana lolhing e. JB recognition 76 kumin ana lolhing e. 1972 kumin JB grant in aid ana del kit in 80 kumin ana lolhing e. 1990 kumin Junior High School upgrade ana del kit in 91 in ana lolhing e. Nisim 12 tha 4, 2024 in lo le ek ho a intho in, gangtah in Zion Clinic a ana kipolut in, adam tei ding deisahna jalin, chua konin PC Nursing Home mun a akilhut kit in, hinla nisim 15 tha 4, 2024 dak 12 le minute 10 in, damdoh jou talouvin, angaicheng dalhan, ama tonsot mun a dingin ana che masa tan ahi. Senior Upa Lunkhojang in eina dalha u hi, houbung in akilung, lunghempin adalha insung mi ho, Pathen in lungmonna pe tahen, ti hi ama thusim ahi. Thusim sao tah, miching tah, mipil tah ahi ti athusim a chun iva khetei in. Tun program ana pan pai pai hitingun. Program Pathen lungsetna jal a chomcha phat imatna ding hi, kitup tah maicha iphat teu, matcha itheina dingin, iphat teu Pathen khut a pehdohna, Upa T. Gen Tilam in neisah a kipa kumin e. Pathen henga taona ganei utive. Achungnungpen Pakai Pathen, kangaitah le kauphadeitah Upa Lunkhojang in eina dalha jongle, tuni hin hilaiya alainatpi ho le ama lungset ngailu ho chengin thihopna kanei un. He Pa, ichang khom ho jousen program phatchomcha kahin man diuva, program mang ding ho jouse nangin kithopi a, chuteng le kalhahdoh kahseuva nei umpi dingun, Pakai Jesu min in katao ahi. Amasapen in Bible Society ho phat ko. Hei, Upa Lunkhojang Haokip hi Evangelical Churches Association in collector atana in rawn duhsak a, hei kan Upa Sutzamanga hian a rawn sawi a, committee in ngun taka kan ngaihtuah hnuah collector atan kan accept a. Tichuanin tukinah hetiang vanduaina lo tawk tih kan han hre thut mai a, kan upa in a rawn sawi a, Upa Sutzamangan. Hei kan secretary Reverend Doctor Lalrosima hi kawnga rawn thang mek a, helai hmun hi kan la hre lo a. Keini promotional secretary nen, hei Upa Sutzamanga nen kan lo kal thei a. Thawhlawm te pawh a collect tha tih kan hria a, lawmawm kan ti khawp mai a. Kan promotional secretary Pi Ngaibiakkimi nen hian an inhre tha viau mai a. Mahni lawkah pawh khan 10,000 aia tam a rawn collect a, rawn submit a. A hma deuh khan 10,000 aia tam a rawn collect leh bawk a. Chutianga Bible Society tana mi tangkai a ni tih kan hria a, kan ui tak meuh meuh a ni. Pathianin a hmun ruak a luah anga, a kalsan chhungkua leh kohhran hote thlamuanin awmpui sela. Tin, kei hi Reverend Doctor Vanmawia, Bible Society of India Churachandpur Branch-a President ka ni a, kan Promotional Secretary leh Upa Sutzamanga nen a ruang hi puanin kan han tuam anga, tin, tangka cheng 2000 kan rawn keng tel a, tichuanin kan Promotional Secretary hetah lo kal sela, kan Secretary Upa Reverend Doctor Lalrosin pawh lo thleng a ti hian, an family aiawha pawisa min han dawnsak thei an lo kal theih chuan a lawmawm ang e. Nangin hian ka tham ve. Bible Society of India ah kan upa hi collector a ni a. Tichuan a ruang puanin kan pali hian kan va tuam nghal bawn bawk a ni. ECA Executive Director phat toh hi. Bible Society ten. Tuni hin Pathen lenggam a tohkhompi Upa Chunkhozang eina molliamsan nau chunga hin tohkhompi houbung upa ahin, pastor ahin, tengle adang dang hon jong akikun alheh jengin, tengle houbung a dinga panlahna ho a pension geiyin, khohtah in Pathen lenggam machalna dingin na ana tongin, chubana ajou a chun Bible Society of India Churachandpur Branch a jong fund collector danin ana pang e ti jong chu ga kihe in, tuni kho chana hi pang ahi ti pa chu, athi masang chana chu pang ahi ti pa hi mu thei nom ahin le, ahile, kipa um kasa in, salut um jong akisa in. Koima jouse hiche laiya leiset a um den ding khatcha um pouvin, ama eiho masanga jong mi tamtah Pathen lenggam a lhachan atonga lolhing tah a hinkho ana manga, Pathen koma ana choldo tamtah um tan. ECA office lang jong hin, hitobanga tohkhompi ho, houbung upa ordain chang ho, thina manna hin tua ahile, setvetna ti ding ham, ahiloule insung mite lhamonna vetna dingin, dangka 15000 toh, tengle Saipikhup min lungdamsahna kipu jin, hiche chu tuhin office lang thakhel chun keiman hin bol jeng katin, loi hoi hi boina jat chom chom neiya hiuvin tin, ahung theilou hiuvin tin keiman hin bol jeng katin, tuhin insung mite hiche ala thei ding khat um ahile, hung lahpeh leu phante. Taona chomcha ga nei katin, chuteng le Reverend Lungkholet toh kei ding in, alungdamsa puna hin nei katin, chuchu keiho phat chaina hung mai intin, taona chomcha hin nei kate. Van le leiset le sunga thil jouse sema keiho eisem uva, kahung kondoh nau le kalhun kitna diu Pathen, nangma nahiu jeh in kakipah in nakom kipa thu kasei uvin ahi. Kahung kondoh nau nahi jeh in, kalhun kit nau nahi in, tunin jong katoh khompiu Upa Pu jong ahat lai sungsen, nalenggam a dingin toh thei thei atongin, bol thei thei abolin, houbung ana vekolin. Pension nungin jong toh thei thei tongin, tichun Bible Society of India a pan ana la kit in. Acha thei lai sung seh a, na lenggam a dinga kisaboi thei a um ahi jeh in ama jal in na min theng kan thangvah in ahi. Hingjing ka Pa Pathen, hiche lai leiset ka kholjin nau gam ahi in. A um den ding khatcha ka um pouvin, khat khat in ka kidalha uvin, tichun tuni hin adalhah aji achate ho, atute ho, tengle houbung mite ho, atohkhompi ho, lengvai ka um uvin, jongle Pakai tuni hin keiho thua thil lhung ahipoi, hijeh chun hiche thil lhung hi adehset in adalhah insung mite ho, hiche thoh hahsa le thoh hah tah mai pohgih hahsa hi, hiche insunga nalhunsah ta ahile Pakai, insung mite ho jouse athoh theina ding thahatna pe din na koma kan taopi in ahi. Tengle hingjing ka Pa Pathen, tuni hin ama lungdamsa lhahdohna kin hihen lang, tengle in le dong kibol ding ho jouse jong hi kilom tah a cha ehi theina dingin nangin nei lamkai ding jong na koma kahung taovin ahi. Athahat laiya adam sunga na lenggam a dinga akimanchah ho jouse jal in jong na min theng kan thangvah kit in ahi. Tuni hin Pakai, lengvai genthei te, ahahsa te, alhase te, amoise te, tengle tilkhoutu le lhamontu nangma nahi jeh in Pakai, tuni hin adalhah insung mite ho jouse keihon kapeh theilou lungmon lhamonna pe din na koma kan taopi in ahi. Tuni hin adalhah insung mite ho jouse, aji achate, atute ho jouse tuni hin athah beh in na khut a kan lhandoh kit in ahi. Tuni hin Pakai, hitobanga hinkho mannauva nangin umpi a, kaihoi a, kithopi jing dingin eihuhhing a Pakai Jesu min in ka taovin ahi. Amen. Pon hin thum in katin, office min in, chuchu phat chaina hitante. Amasan jet le vei a, sopi u le nao, upa ho, upa kiloikhom ti hi nalung u dam ding kahin katim in. Akum chan hi kaga hethem tapon. 2000 kum hitam, 20 le hoi kum joh hitam, kahethem tapon. Upa Thangpao in eihin dalhah kum u chun, upa ho jong hi eiho area sunga tongkhom ihiuvin. Hiche tongkhom ihi jeh uvin kiloikhomna khat ibol uva, hitobang miching hoi hin ito niu le eiho beh ikium u phalou ham ti lunggel in kisep khom in, hiche toh kilhon chun tuni chan gei in ana kiche topi in. Upa Lungkhojang jong hi hiche kiloikhomna ding ahin theitopsa pan ana la a, a founder khat ahi jeh in, tuni hin keihon jong upa atohkhompi ho changin jong kaponauvin, kathohnapi uvin. Ahinla Pathen program ahi jeh in mihem in ima bol thei kinei poi. Hiche va kakithulhuhna dungjui uvin, a insung mi an neipi a min hitobang miching hoi jin ato ahile, nam pon khat a tom ding ama hi teng le, a insung miten ama mel a mu dingin bel khat peute ti hi kana kithulhuh nau ahi. Chule upa ho hi ise hop dang ahipon, Lanvalui area sunga upa ho sese kum khat le khat vei kimuto khomna le chadon khomna, houbung ijakai ho kiloikhom ding dan ho seikhomna kana man jiu, hiche kiloikhomna chu ahin, tunin jong tohkhompi upa pu nei nuset tah jeh uvin keihon upa kiloikhom hon ima bol thei kanei tapouvin, hijongle tunin kana kithulhuhna ma bang uvin along chunga kabol thei sun u chu kakithulhuh nau banga thilpeh khat ama mit mel a mu ding uva insung miten peh ding tah kana thulhuh nau chu hichu kahin peh diu hintin, amun le mol hi themkhat anoh jeh in loi le gol Lanvalui area upa um ho, ahung ho sese, naumna mun cheh uva hung din tho jeng uvin lang na. Kei le Upa Jamlun ni hin pe hon ing ting. Hiti chu insung mite ala thei ding khat in eihung lahpi leu hen kipa um inte. Hichu keiho phat achaina jong hi ding ahitai. Upa Lhunkhoijang. Ama hi keiho dingin, chate dingin agangpao khat ahi. Chubana aneipi hi kei a dingin kanao ahin. Kapa te lah a ani channa pa chate lah a alhum pen ahin. Neikhotin nu hi. Hichun tunia ama lung chunga chang khat beh sei ding ka, seilou ding kanop lou jeh chu kahung ding ahin. Meeting conduct in phat eipeh jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phongin. Chule tunia Upa Lhunjang, Neikhotin pa gal a hung ho jou, ngailu a hung ho jouse, nabonchauva chunga keima mimal hin jong kipa thu kahin phongin ahi. Chule achom thei lam pen in hin seiyin katin. Amaho hi kum masunga chapate ho khanga chu Ukhrul District Phungjel kiti tua, Phaisa, eimi ho chen lai chu Phaisa, amaho chen lai uva chu Phaisa hin, Tangkhul ho, ti mai u tin, Risang, Keising, Lilai in, politics ana hat jeh chun, Phaisa chu Phungjel in ana khel doh tauvin, tukhun Phungjel akiti tan. Hilai phat chun, achen u chu nop talou jeh chun, Matiliang Haosapu Lamkhothang, ama lamkaina in Philang gam a khosat dingin, Kangom Khulun lamkaina in ahung uvin, Philang gam a keiho khu gamsunga chen ding ahung thum uvin ka u in ana phatsah in, Philang pa in, hilai chun Philang gam a hung cheng lut uvin, abanin, tua NDP, Neikhotin nu, ti amin in jong kana kou pouvin, Hesen kana tiu ahi. Tichun, ahung cheng uvin, achom lam in seiyin kating, chubana chun keima jong mission worker khat kana hin a, Asian school abol lai ahi jeh chun Phaisa na, tua chenna New Phaisa na khun, kum 7 mission school oja in Phaisa na khun kana um in. Chuchun, hilaiya amaho jong kholhing tah in ana cheng uvin, achom lam in seiyin kating, nikhat, tu jingkah chun, Thanglen in apu pau ti mai kating, ute hiche jong na kingapna, chate a dinga kingapna, apu Thanglen uvin eikol in pung 7 chun, nahet nam atia, ahin sei phat in, kihong kit tan kakigong in, kahung ahin, amun a, in mun langa chu thinglhang langa Phaisa na kajui lou jou, kijui jou lou ding ahi jeh chun pon khat beh kikoi in katin kahung koi in chule, chubana chun tuni in, Neikhotin pa hi ana lam jong kana he man poi. Adam lai ahat lai jep lhon chun ina Neikhotin nu toh Kholai leng ji lhon in tua kho chena, headquarter veng a khun. Khatvei vei chu ahung jui lha ma ni khat, khatvei bazar New Lamka, New Bazar a ka kisu mu uvin ahile ama jong hat talou tah in, loi don don in lam un jong kei jong kahin, ka kivet tu, ka kimeisel tu lhon in. Hichu ka kimuto ka chaina lam dan in kahe tan. Tu jingkah phat in, kidang tah in, ama upna program hi ina mang tauvin ahile. Langkhat a tute ho jong, amaho jong Pathen in phatthei boh uvin, ama hi in anoiya naote ni Upa Khailun ahin, Ngam ahi in a ucha thum uvin, government service in ahi soh kei uvin, chubana houbung upa, ordain upa ahi soh kei uvin, lhagao langa jong amaho insung hi Levi chi dan a umdan khat a umdoh uvin ahile, lhagao lama thil a jong kipa um kasa lheh jengin, hijeh chun tuni in keiho dinga gangpao khat, lou chungchang thu a, khat chang khat beh seidoh lou ding kanop lou jeh a chu, kahung ding ahin, hichan chu hin sei inge katin, insung mite ho, kasopinu tin eng katin, anu nei tenu jong, Pathen a nakilhamona chule tute ho jong, Pathen a nakilhamon uva jong, kalhingsetna, mipi hijeh in, u mu ba chule, Phaileng ECA houbung ho in ngailutna chungnunga, lhahna program loupi tah nabol uva nahi hoi kagel a ahile, kipa um kasa in, houbung, Phaileng houbung lamkai ho le houbung mipi ho jouse nabonchauva chunga, keiho agangpao, Upa Lunjang chungchang thu a nathilbol ho, natoh ho jouse jal hin Pakai min kipa thu kasei in, houbung a Pathen in phatthei naboh tauhen. Hichan chu hin sei inge kati, kakipah. Ana chi suhpi kit hite mo tuhin. Houbung te phat a dingin, Upa N T Kama, Local Chairman, ama houbung te phat mat dingin kou tauve. Tuna a Senior Upa Lunkhojang, lungdamsa lhadoh dinga hung ho, Pastor upa ho, chule milen milal haosa upa ho jouse, mipi hiuvin nabonun program committee hina dol a, ken jong nabonchauvin ngailutna le jana salam kaga bol masan e. Tuni hin upa pu history ti dam ipi dam ama chung thu hi sei ding tampi aumin hijongle, ama kivuina ding lam, akhoneina lam haosa, khomi hin ana lel lheh jeh un tuni hin phat sao jong kila thei behseh lou ding ahi. Themcha khat sei dinga poimo ho cheng bep, houbung lam hina dol a jong hin sei inge katin. Chule ama hi 1995, 1995 a pat hin, hoitah mai in pate gol hijongle, loi khat umin kana um lhonin, tahsa le lhagao a kikimai intin, 1994 kum a ken houbung secretary kana tun, kei kahi hi ahin adang hin akikhom behseh in, kei secretary kahung hi hi ahin nang secretary nei le hung kikhom tang kate atin ama le Upa Hemkhai, amani hi Tuila lama pat a hung kipan lhon ahin. Chuchun hung kikhom un ahile tuni chan hin tahsa lam le lhagao lam hile kana kivop tou un. Chule khosung lam thudol a jong hin ama vaihomna chomkhat noi hin kei secretary mama kana pang kit in tobanga chu ana kiloikhom tou pen kahiuvin. Achipna ho jong hi sei ding hile sei khamcha aphan. Ama a ding hin houlimna hi phat ikinoda le saupi chapang kijongle kasei nom in. Ama hi phat athum in houbung a jan nilhah chu kapeh u ahin. Ama phat dingin ahinla aman alu thei tahin. Kadai jin ipate bol hijongle loi khat uma kium jeh chun thu, phat naman a hijongle Bible Society nasei thei talou ding katipeh un. Bible Society chu achepi pen ahi chun ama chun Phat ipeh poupou Bible Society chu asei ji ahi. Bible Society la sei talou ding, houbung mi tamtah mai Bible Society i join u hin eiho hin. Chule kei le secretary pu jong patron member kahiuvin, memorial gift ho ipi pam bol thei chan nei bol un kabol u hin. Tua hi thudang nasei da tai kati uvin. Ale jani la chu phat mang le ipi sei da o ti chu kalunga kagel un, ana kipe vai gei gei veu hi ding dan ahin. Houbung lien deu khat mi tam nahi jeh in program gonsa tampi ana um in ahile, aphat chu sizing akibolpeh in achang hamham ahin. Ahinla aman alo thei tapon, jani la aphat topna di pen chu lo thei talouvin aumin. Committee kache uvin hospital muna, keiho houbung hin insungpa adamlou le local committee in kave uvin, nu adamlou le nu ten, khanglai damlou le khanglai in tobanga chu kakiven u ahin. Chutobang dungjui chun jani la chun hospital umna muna kagave uvin, dangka 2000 kagape uvin. Mi serious atam jeh chun sot jong kium thei pon. Kahung dalha pai un ahile, jan 12 vel a hin ama jong hi ana bei tan. Kei jong chu ei phone u hi dei hin. Ahinla kasopipa Rengkai a, kanu neochapa athi jeh chun jan khat kigin ni jan chu kakingaito khova ken kanao jeh chun ka imut kit ngal ngal chu kho kana het lou hi dei hin. Chuvang chun kana het ahi nai le, kho kasa le jengin. Ama toh kahoulimnau hi adang dang jong vak sei be dang katin. Hiti hin kana houpi jin tot le tah komin hotel ko cha kidon in. Nang hin nathi phat ahitai. Ajeh chu ipam tile na insung jong nakisem tup in, nang hinkho jong nakisem tup tan. Tubana nahin ve le, natute, najite, nachaten ahung chim diu ahitai, natohdoh thei um talou, naneh ding nen, atoh khat le ni na insung min nachadon den tia ahung hop mu le, hi bep ahitai. Nang polut um talou ahi. Keiho kahiu le chu, vaphul chal banga, tu le cha kavah khoh lai tah u hi jeh in, kadam sot ma ngai e tin, kana houlim jin ahile. Ama jong hin, adih e, adih e, atin. Tobanga chu ama jong hin kilung oi tah mai a, ahinkho hi ana bei ahitai. Ti hi iga seinom u ahi. Hijeh chun Phailen houbung hin 1995 a isei bangin ahung lut in laiya, ama biodata in iga sun un. Houbung chairman jong hi ana pon. Eiho ECA dan a chun upa jong hi umna kichon ahile, election bol a elected ahi ahile ordination chang talouva. Cha chu ahisa a ngai ding ti hijongle, keiho houbung chun kana sei un, ahung lut ho hi bol kit kit umlouva, ana kila lut mai, homtho tah mai a ana kimai jeh chun, ama jong hi tobang chun ana kilan, houbung chairman ho hi term ni tobang hel hi ana puhto hin, chule vice chairman miching tah ahi jeh in advisor tobanga ana kinei to peh ahi ti jong hi kaga seinom ahin. Chule ama hin athi ding jong hi akihet masa adem ning kum a chun local committee ho hi sahna anei in. Baptize hilou sacrament akihom ding jan ti dam, amasang deuh a hin, ama hin houbung lamkai ho kalhahna ahi atin. Houin a kon kong khat na tui akoi in, towel khat toh akiban in. Tobang chun houbung lamkai ho chu platform step a kon eitousah un, kakeng ho chu asil in aban cha chun. Tobang a chun abol in, a sacrament jet hom hih jongle, ana toh chu ivet ahile, agil a gil mai in na atong in, kingailutna aga toh in. Chuho chu ivet le, adang dang jong hi sei ding ama chunga hin atam mama mai in, jongle tuni phat na hin, ga kisei sei thei tahih in tin, chule aman ana sei khat chu hiti hin asei in. Kama le Letkholun in na kihet lhon u. Kathi ni le, hiche lai muna hi ka biodata ho kasut ding nahung sim jou diu. Ajole alhahna nei nei diu. Akivuina vang khonei kahi jeh in phaisah na kakivui ding ahi. Atin tuna hi ama sei bang banga hi hung vui lhung ahi ti pa chu jong chu kaga seinom in tin, athi kon thu vailha a asei in. Hijeh chun tuni hin ama hi miching tah mai, Ahina bana, thil jong hi i vet ahile, ana kihet masa dem ti khat jong hi kalunga kagel in, tuni hin it um jong kasa mama mai in. Chule a insah tah a cheng ihi vangin, adam poi ti jong hi kagalut man hi in. Adam lou kihet le che juljul a lhai mang jeng ahin. Akidang mama mai in. Jong hi avang khat na khat hi ding ahin. Doctor ten aga report dan uva chu kidney ani a fail ahitai tin. Kidney fail chu mi damlou a kisat na peng peng in. Aman anat lam hi seipu kha be lou. Ahung thi ding nai lama tiang khut po khut a nu va kipaisah ho ahi jeng in. Khut a nat thuk lel behseh lou a um jong hi. I vet na ahile, o chat um tah mai hi ti hi kaga seidoh hin tin, ama chung thu hin, i sei bangin khonei lam ten angah lel theh jeng un ti tin, khotong ahiuvin amaho aumna lam uva hi, program jong hi, jat jat jong hi, haosapu khat hina dol a mang nom tho ding ahiuvin, hijongle lai mun a jong akilhalen in, program hi ama tup bang tah a ga kimatpi ahi, ti jong hi ahung khom ho le innei ten iga het diuvin dei um in. Tuni hin houbung in ama chungchang a bol thei um tapon, anchang chena dol a bag ni, mission board hon bag khat, nu ten bag khat apeuvin. Chule houbung hin dangka 15,000, 15,000, ama jangna dopna, kilhithehna iti ding ham, insung mite a dingin kipen tin, chule pon dum khat a hi kikhu ji ahin. Tobanga chu houbung hin athi ho, houbung mi thi ho hi vailhahna, asunna ana kineipi in. Chudungjuia chun sei ding tamtah um jongle, hung seida tang kate, tahsa lam, khosung kivaihomna lama kana kipohna ho hi sei ding tamtah mai hi aumin. Hijongle chuang chu kahung seisei nom ding tapoi. Ajeh chu houbung lam thudol a mi poimo ahina toh kilhona chu houbung lama apanlahna ho hi kaga seilang ahi maiyin. Tua hin houbung in ichena dol uva dangka 15,000 hitin inneite ala thei penpen in hung la un lang, kei khut a hung pilhal masa pen leng phante, inneite koi ham hung la ding, inu ham koi ham. Chule abana hin alungdamsa kitai tinu, eiho a dinga tumpun iga seva ikitum u hi, idam lai nikho uva aloupi pen atopna ahi maitan. Chule ikipah niu jongle ina bol jiu chu val hi um behseh lou e. Hichun upa hon ama lungdamsa hi pon in hung tum ung katin u, houbung phat akichaina hung hi mai ding ahitai. Ama noiya nu Chatneiya chapa, DK Thangboi, ama Shillong a um e. An dal jou lou ding ti chun. Tunia kei a u kong ding hi lang, KSA te ukil Gamtuilhang iti chu ka u lamkaina hi. Aman, Lanvalang ahung phah phah na hi, ukil gam chu ka minsetna hung bei pen ahi ti jong ka sei nom in. Pastor versus upa ti ana bol jong hi, tunai dalha pau ka pu hi hin. Ho langa, agolhen la pan akipe in. Haosa vangin, ka pa hin, ama hin, haosa upa hi amani lhang sunga ana hi lhon in. Pathen a dingin nasatah in pan nala in. Chate naote jong tamtah asemdoh in. Atute jong aga hilpha in. Atute jong agol kiphah sohkei in aum uvin ahile, ka gel a le, mi mantam ahi. Chule damtheina langa jong hin, mi damthei tah ahin. Dunjang anai ti hi koiman kimoh het lou ahi. Tuna anai nati le athitai ti hi ijou ahi jeng in. Ka pi toh, ka pin phaisat angai in, aman phailen angai in. Phai kiti phot phot chu ama va dan ahi. Chun tuni hin phailen a ahung soh a pat in, tuin houbung chairman pan asei ma bangin, achena lang langa administration in ama pu ahi. Kasei mangmo kei u chu tunin kasei nom in. Latha bu inei u hi ama na dem ahi. Chate ho thinglhang langa hiche latha bu isah sah uva, ajol dei uva, lekha sim man louva, kum lhing lou a ji nei u hi khai pau latha bu ipai taute ti hi ava nom na tama tam. Nangin hinge tile chun ise te nom tante ti chu. Agel a le, phat khat khu hi thu hi. Christmas jou a, nungah gollhang minu mipa lunghalna khu latha bu khu nahi chu. Hiche ho pou kisa a kilungleng leng ding ham. Circle song um in English te la sa a tho diu hi. Latha bu ipai diu hi. Hiche seilai na khu hi. Nalung chunga kan sei ding hin min apom le kana pai diu, apom lou le kana pai lou kakiti lhon in. Tunin kasei thei jin. Pathen in asei thei din damna eina pe. Kagel a le vision neitah ahin, lhang haosa kipuhna jong, phaisa na um lai jong tui le lhang a kivaihom hi asufel mama jengin, mi chalpang ahin, mi lunggel ahethei jin. Hitabanga ching chu Pu Lunjang ahi ti tunin kaseidoh nomin. Khol he jingin, DK Thangboi hung nang le apu lung chunga matah hung lim le phadei hin. Shillong a pat a handle ji chum thei lou ji chun pu ten jong aumna mun a jil lou e ti hi nana hetpa di, nana hetpi diu hin. Kei jong hi alung hin jui dinga kigong kei nen la, katupa mama, secretary na, Tikapli Seihulal chapa chu, tuna pung thum a vui ding ti jiuvin, phaisa, thivui chu kalap lou ding jeh a tua hi, pute anga hung houlim kahin, chun tute houlim ding umlou ti kha, umlouna dinga, phailin a ahoulim tauve tia neina lahpeh diu vang pute koma kahin seinom ahi. Ahinla, War Cemetery a thivui jouva phat kanei le, jan hijongle kahin del ding nei ve ti jong kasei nom nalai jin. Chu khat ipu hin, khat itu hin, pupa lung chunga kahoulim tan, ajo pung ni le tute lung chunga houlim kit ding kahi jin, thilong toh kilhon jou lou ding ti pa hi, ilah uva kahin phon hin tin. Kagel in, kapu hi, kapi dam a dam mo hin, kapi joh hin, adalhah masat ding, kapu hi chithah nei dinga kahin houlim u le. Kapin tunin ama joh avuiyin. Leiset hi, hinkho kiti ho khut a umlou dan na. Kapu hi buhsi jong vei thei lou chu. Dam dan dan chu. Amapa kapu Thangsei jong dam. Kapi jong dam, midam thei te family hiuvin. Tun jong Seihulal te nupa jong sot tah a dam kit doh ikinem u ahi. Kapu Thangsei te nupa sot tah a idampi uvin, abana kapun. Kapa sanga dong jo ahin, kapa neo toh kigol ahin. Kapa tenin sot in adalha tan, kapa teni lung chunga ama hi ahoulim lele in. Tuni hin kagel a le. Hin sot jong hi Pathen phattheibohna khat ahi ti kagel doh in. Hichun insung mi naote hon jong, nu le pa in sot tah a idampiu hi, ihamphatnau ahi ti igeldoh diu kasei nom in. Tui le lhanga haosa ho le upa hon jong phaisa adal tou tai ti kajan. Hichan geiya hi ipa min ahom tho banga hi, nahon jong midang pa athi phat le hom tho tah a nana pan diu ahi ti toh kasei doh be chan chu tante. Upa Lunjang hi, amin hi Lunkhojang akiti lou le, speaker na khu le ding nom sek lou ahi. Amin achom a Lunjang nati lou diu ahi ti pa ahi ama hi. Ama hi ihom tho chet un tak in le ihom tho in tui le lam ten ana ngak tai ti he va. Ahom tho chet chet ti jeh un ki-ip la um lou din pan lai tu. Lam hin abul tak ahi jeh in deibang tak a program kimang ding, lam khu le deibang tak a namat ding. Tuni avui jou lou le, le jing a navui diu hi. Ni ka chun tuni hin Pa Ngamsei, aman pute lama ahi jeh in aman phat ahung thum in ama phat chomcha mang ding vak diu hi. Masan, unau kikhom sese jana kapi. Kei kahi le Haokip veng a cheng kahi. Tunia thi pa hi. Kei la katupa hi. Jou chu Lingsiphai a kaga chen. Lingsiphai kaphah kon. Kaloi hon, kalam gam ga vele leng te ti kache. Kakum pha chu, kaga ra kakum pha. Ka phone ka vel le. Ka bol, ka hung kile. Hak chu, kino pet ta ahi. Ahi lam le. Haokip a kona galjam kahi vang ka tupa. Hiva kona ka lap jin, chang khat behseh kati thu ahin. Amun chu kiche den la, phat ding. Program a chu pute pa umlou vang chu kei pute kahi. Ni chun. Kahung lhun lhun hin, van nisin, ka kimuto jin, ka kimuto jin. Ken ama koma kasei chu. Ama hi, U Ngamlhang in jong, ana manchah mi ahi ti chu, politics a lunglut. Politics thu dong jin, gamtin phailang thu dong jin. Nang nabol ding hi tua hi, la nasah ding, Bible nasim ding, O Pathen ti lang jong nasei, nang nasei talou ding, nasei. Nakhel ding keiho kamdai kati kakidai jin. Ahin tuna chan khat kasei nom chu, tuna hung kikhom sese hi, tulai mithi lai hin, anise a mithi ahin, koima mo chichi lou hin. Ahung sese a ngailu momo ahi ti kei kahe e. Nachunga kipa thu kasei. Lamka hita, ta milham hita, ta hung sese a ngailu momo ahi. Chule, anina, katupa Lungphelhang kei chapang cha ma. Khangkei a katupa ni chu. Adam laiya, asei khel, abol khel a, nagel um kha le. Nangaidam diu hin. Upa hin na. Kahung ta. Kakipah e. Tup takin eimat piak in. Tuhin, inneite phat mang dingin inneite phat kape te. Amasapen in, thina chungchang in lang, nisin thu jing ni jongle, Pathen in eilungset. Gal le tol hibang laiya, gal neilou banga, lungmong selai tah hin koiman thei uvin, kangaito ahile. Pathen in eilungsetna, eikhotohna, akilang behseh jeng, ti chun masapen in Pathen kathangvah na. Akhatna a, tuni nikhoa thipa hi, kei a dingin, akhangkei a sei ding chun kachapa hi. Tah le don a sei ding chun ama tah jo hi chun ka u hi. Kapate ho hi, pasal thum ahiuvin, atah penpa hi Semkholun ahi. Ama hi sap gal dou laiya, Tongi jail a kum 5 ga um pa chu ahi. Chule, abana pa hi Jamkholun ahi. Abana pa chu Sokhokhai ahi. Sokhokhai chu keipa ahi. Ahile, kapa chunga Jamkholun amilai pa tupa ahi, tuna tupa ahi. Nathem nauvam, kapate ho pasal thum, pasal thum lah a amilai pa Jamkholun tupa ahi. Hijeh chun khangkei a sei dinga, kei dinga, kachapa tho ahi. Chule, insung khat hina dol ahi, tuni nikhoa hi. Ahel langa sei dinga chu kei tilou hi adang um tapoi. Apu, apau, kakop ngai tai. Hichun, chi ka u ni dalha hi. Dalha chun kaga ve in. Kadet mo. Hijongle, kuma thum tonte. Nalou akap jiuva hi, hita kichol hi, lungkham hi, ta chapang ho hi. Kalhamon ham kati le. In kalhun, kimu lhun nailou lai, abei tai. Hiti kajah phat na. Akei ngap ngap chu inga ham. Tia hi kagel na chang lou, um ji. Nopmo kasa lheh ji. Tuni nikhoa, kakipana tah khat chu. Amasapen in, Phailen houbung in, hibang lom lom a nang nei ngailut u hi. Hibang lom lom a ka u na ngailut u hi, kangaito a. Ama hin Phailen angailutna sanga sang jo a tuni nikhoa. Ama na ngailutna hi, kamitchang tah a kamu jeh in. Nangho jouse chunga kipa thu kasei na ahi. Abana, Phailen houbung ho ti talouva, jet le vei sa le sang keng le kai a, ama ngailu a japhai chai hung jouse chunga kipa thu kasei kit in, insung mi thakhel in. Program hi, program jong kimang ding hilang iman u ahi jeh chun. Kakino val jingin, Houbung chungchang thu hi, anu jong houbung lamkai lang hon a story hi phachom pen sei hi soh kei hi na. Jou khat cha pang lou hi. Nan sei ho chu ama chungchang a hi jou khat cha pang lou hi. Ahina ngan chang na sei u hi. Chu jouse chu keiho sanga nahe jo hi. Tuni nikho hin, keiho insung mi ho sang sang hin, Phaileng houbung ho hin, na ngailu uvin, na it uvin, na hom tho uvin, na vo jong na ve ti ji kamu. Hichun, avel avel insung mite thakhat in kipa kasei nahi. Tuila lama program gun tah a eina ngah ahi kit nalai jal un. Jeh lam hin le ho, ho le hin ei dei bang tah mang jou lou ding ahi. Ahin tuin aphat topna pen pen in Kouthang, ama phat mang nom ahile aman phat hung lan tin, hichu tuni program akichaina hung hin tin, ajou le thadohna kin hung hi ding ahi. Amasapen in, tuni hung kipah ni hi jeng kit le le, avangse, vangse taleng le, adam sunte kigao theina laiya, mipi jat eipuikhom tu Pathen chu amasapen in loupina chang hen la. Tuni hun a, hun bichil tak maiya, sapchom program a, hun ati ka te ka hu te nei gon sa kham je kun na chunga, sapchom chunga le kipa thu kahung gen a. Pa Lunkhojang, ama hi ahe atam jon Pa Lunjang, Lunjang iti uva, ama le lungna thei mama a, Pa Lunkhojang. Ama hi pasal pha ahi a. Jeh bana chun ama hi toh keu in sokun. Ka kim, kimat dan u hi. In neite naote ho in le koima ni le hekha le um bek poi tingun. Ahinla tuni hun a hi kapa galna dinga, kei achapa damna laiya ka um hi vangpha le kakisa, kipa um kasa. Chule tuni hin ama hi jatah muna hi kivui thei lou ding, akho lama kivui ding ahina. Tuni hin thaodohna program a hun chomcha kanget ahi a, hun sot lou cha hung mang ding kahi. Kanu hi Phailen kahung tun uva kipat hi, kanu hi nupi numei jong khal mama ana hi a. Atop chana hi, Pastor pa Hemngam ahi a, jeh a hi kapa hi toh, amauni hi, nu le pa kana nei u ahi a. Ahile athi dong un huti chun, kanu long bula achu uva, avui ni dong in, kapa teni hi le jatah muna chun kanu koma chun ana chu uva. Huti chun adiak tang maiya, vak en taleng, Phailen in adang in le, kanu hi ingaina pou kati hilouvin. Kanu hi Phailen a thingpi donsak mun pen Pa Lunkhojang ahi a. Jeh ban chun phalbi laiya, pon lum ana pe jing jeng chu Pa Lunkhojang ahi a. Tunia hi ama hi kagal man lou le chu kadam man le um poi kati top ahi a. Kipa um kisa mama jeng a Pa Lunkhojang hi. Ama hi mi lungna vang, mi lungthim theng ahi a. Akam soh kingai leu chun, khatvei sun ngai leu chun phok thim sa ding ahi uva. Alungguh tak hi mi phok lou, mi nunnem, mi lungpi lengkhol tak ana hi a. Ama hi, mi lungthim theng tho ahi a. Ahet chu gen jeng min jadai na janom na ti le gen lou. Thudik ahi phot le panpi ngam, thi ngam a panpi ngam pa ahi jeh in tuni hin kasun mama jeng uva keu in kon in le kasun talou uva. Ahinla jeh khel gen be ding bangma le kahepoi. Adik tak in gen taleng. Tuni hin Pathen in eima program angah poi, ama program a ahei ahi a. Jeh ding a hin Pa Lunkhojang chungchang a hin Thang, na Pa Lunkhojang hi tunia kalak ding ahi tina le okay khel lou ding ahi chu ken. Hile Pathen program ahi jeh in hutin tunin ahinkho ana mollem ta a. Isunpi u hi Phailen kho mipi mong mong in le isunpi u hi. Jeh na chunga chun keimau family mong mong in kapau hi, jeh hi kana sun u hi ahi kit ta a. Kanu hi thankhuk chana eina jui a eina vuilempi hi nalai. Atunga pat a enkol a. Jeh lah a chu tun Pastor Hemngam hi Pathen jal in hat jou tak in le ana ding lei lei nalai a. Huti ho hi ana hi tak jeh in kapang hi ajao a, thomhao kakisa a. Tun jeh tak a kapa hin eivak tahsan jeng jeng chu kamang lam a bang a, tah um kasa mama mai u ti le kavak pon hin tin, Ahinla thudang tampi le gen pong katin hun kibichil tang maiya. Chang kilem le bangma kagen thei lou sapchomte, lungpi letna jeh a chang thei kom jeh in sapchomte le mipite chung kipah thu kagen a. Tuhin, kaloinu kha ka inneipiu kha hung hen la, kanei sunsun u, kipah nia le kimang, lusun nia le kimang bangkim a imat u, Kuki sunga inam pon khat u, Gangte pon dum hung hu in kating un, jeh chu kahung topnau le hung hi ngal dei. Kakipah e. Phaisat khopi lhunna che ding ahi tah a, Pathen kithopina chang a phat kilom tah mai tuni nikho ama a dinga loupi tah a mat ahi theina dinga thahdohna kin in mun a kipat mang dingin i pastor pa, Pastor Kaka, ama phat kape e. Pastor upa ho, sopi u le nao hung khom ho jouse nabonchauva uva kangailutna, kajana salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hi kei a dinga jong muthim changkhang nikho ahin. Ajeh chu chapang chakhat kihi jongle Upa Lunkhojang toh hilai Phaisat ahung chen uva konin loi phatah danin kana um lhonin, asun ajanin kakivop lhonin. Tuni hiche program a min chong khat a kaga um jong hi, adeh in Phailen ECA houbung lamkai ho chunga kipa thu kaga sei e. Loi phatah a nana kivopna lhon le, hitia nangin nana kiloipina jalin tuni ama lungdamsa lhahdohna program a hi napan ding ahi atiuvin kei jong ijou hung kikap kha ding ham katin ahinla. Tunin ka chu hin bol dang katin ka tah chu ahin. Tunin phat thisa ho kaga ngaitun. Lasem pan phat hi akem jingin lei nopna amang ji, leiset a kipana kim thei poi. Upa Lunkhojang toh kana kivop dan thusim ho bang hi seiya seijou lou gol ahin, tu chung adamlou jong hi, adamlou kipat til til a BP ho ima ho kacheck chu kei kahin. Ahinla thinglhang langa program kanei din thinglhang langa kachen. Hiti chun tu chung thinglhang kaum sung hi adamlou gim kadalhah jeh chun kaphone ngam pon, net umlou toh kahung lhun le hitobang phat hi hung kituh tan. Ipi jongle tunin aman aphat nukhah penpen a eina tepna kasubulhit joulou hon chu Bible Society a neipon lang sum kasubmit hite atin kana chepi jou pon. Pastor Vumkhojam in hiche lekha hi ajih in, mun khat hi Bible quotation abol in a Bible chang apeh theilou neihin holdoh peh in atin. Hiche jong chu kana holdoh peh man pon. Tunin kaga ngaitun tua hitobang thina ho gatoh pai jeng hi ken jong kapona lheh jeng e ti hi kaga seidoh hen lang. Ama hi tahsa kivaihom thudol a jong phatchomna tampi kana nei ahin, lhagao lang thudol a, Bible thudol, pengthah thudol ho jong hi vetjui thei milui khat ahin. Kana kivop dan ho hi tunin tamtah seiding aumin hiche jong sei seng pong katin. Ahinla tunin ngailutna jal a hilai alungdamsa hilai muna kona Phaisat jotna dinga lamkai hon hitobang keini intimate kana hinau toh kilhona houla cha khat hina jal a hitobang phat eiga peh u hi kakipah lheh jeng e ti hi avel a kaga seidoh ahin tin, ama hi seiset seiphatna hilouvin romantic jep jong ahin, kala ngainom ho hi lungset um tahtah a la ho. Tekah thu bangin phat che jep tan, asilangin neiga gelpeh un lang. Avah jou lai chun jan lhava Pastor Thangkholal hin kei kahin kavah jiuvin. Hiche a chun khatvei hi Thangchan asem a, askibom khu kangai hon tan. Hitia hi jan pung 10 langa hi kahung tou hon le mi toh kakitoh phat nauvin. A phone alasa chu kei choi ahin, ahinla ama te asi jep katin, kei chun akhut a kaga sipsah in na. Hiche chu askibom kaga ngai hon ahin. Tunin kaga ngaito jin ti chu go, ipan jol dei lang pang lang pang hilouvin. Ala kaga ngai tiang le phat che thasa hin ho hung kilang ji ahin. Hijeh chun tunin hitobang experience kana nei uvin. Hiche thusim ho jong hi asei kei hilou. Vaikho nunga hung kisei doh doh thusim ahi jeh chu, askibom kaga ngai dan thu hon jong kaga seidoh hen lang. Ei chu akhangthah jep a pastor jep kati mi toh kakitoh phat uva chu ka phone chu ama khut toh kaga sip jep ahi. Iga vet le ama chu te sei ahi jeh chu kilom jep ding ti dan ahi. Tuni kaga ngaito. Khatvei vei le nupa na a kakina ji hon ahi. Hilai a hi ei ko, kaga che ji, Ka che go teng to tang, to tang ti le. Ale ka ngai e ti tang ti le, ti kit lu hel be. Hi a chu ka nu hin he ji le. As i ti jong le, ei tu loi loi jeng ji. Ale ka ngai e ti tang ti le, ti kit ji lou na. Kei chun ka ngai e to te di o ti ji le ka ti ahin. Ipi jong le. Tunin phat jong hung che jep tan e, sei thei lou. Ka lim atam jo hi ama toh lim ka kilah na hon hi. EC office a youth director ka hi pen masa pen pen a. Ka touna a, maitam hin simpi ama ahi. EC office ka dalhah pe, ka dalhah ding kon cha a. Maitam hin simpi chu ama hung hi kit ahi in. Tunin, houlang thudol a ka ngaisang in, tahsa, mipa hinkho kivaihomna lang thudol a ka ngaisang in. Adeh in nidang lai chu i ga vin a, imacha nei ji lou. Kol ho koma bat le tham a pon tampi pi a ga la a. Tehse ho a ga hopi ji, hitobang mi kiphal tah chu ahin. Achaina Bible Society a, ahung lunglut in. Hiti chun na pha tamtah ahin chongdoh in. Mi jouse Phailen insung a hi member, life member a pansah tho in. Ama vang hi Pathen in achan ding ahilou a thilpha tamtah kipaman agonpeh ding ahi ti hi tuni i ga seidoh hen lang. Bible chang mun khat ga sim inge katin. Tunin ka ngailut mama Upa Lunkhojang chungchang a, achaina, vailhahna, Bible chang ka ga simdoh nom. Second Samuel bung 3 chang 33 ahin. Lengpan Abner chu akan, chule aseitai. Lengpa David in Abner chu akan, chule aseitai. Abner chu mingol thi a thi ding hitam? Nakhut teni la akikan pon, nakengphang teni jong akisom poi. Migilou pa din lhuh jeng bangin nang jong nading lhu tan ahi, ati. Chutah chun mipin jong abonchauvin Abner chu akasuh kei uvin ahi. Achaina lang hi i ga vena ahile, David in Abner athi hi Israel a dinga nisa khovah bei tobangin aga tekah in. Tuni hiche Bible chang hi ipi ti dan a chu thi nikho a nasimdoh ham ti lunggel inei mai thei u ahin. Hiche Bible chang hi Abner chu David a dinga agalmi tobangin ana um jongle, phat icha a, amani kah a relationship asem phat jou nung uvin. Abner chunga lunglhai lou mi khat chun David khopi Jerusalem khel langa Joab in aga tha, hiche thu aja a Abner akan ahi. Hichen ga vena ahile, Abner chu David in a-it mama jengin, David in aseiyin ahi. Abner chu mingol thi a thi ding hitam? Nakhut teni la akikan pon, nakeng teni jong kisom lhot poi. Iti dan ham, ati ahi. Tuni Upa Lunkhojang, kum 80 val, vannoi leiset hinkho aman ahin i ga ve, i dam mama jengin. Jingkah nilhah hiche in hi kalhai lutna ahin, kalhai potna ahin. Tunin ama um tapon, tunin nidang kibang talou ding ahin. Ahinla, adalha, a inneipi ahin, ahilou insung mite ho, chate ho nahiuvin. Tunin ipa uvin lampi a eina satpeh u chu, houbung upa kelngoipu hina jal a, tahsa a jong ga tamtah nasodoh, lhagao a jong ga tamtah nasodoh ahi. Tunin chate ho in phatah a lunggil a ivop ding u ahi, iga kideisah u hihen lang. Psalm number 116 ma hin, chang 15 ahin. Psalm jihpan, Pakai mitmun a mithengte thi hi amanlu lheh jenge. Tunin Pakai nacha Upa Lunkhojang, hiche vannoi leiset a tahsa lhagao a toh ding jouse tonga Pa koma kicholdo ahi tan. Tunin ama thina hi Pakai a dinga manlu hinte ti jong hi iga seidoh u hen lang. Tunin kei jong kathoh lel lheh jengin. Tunin lhanjang chana, phaisat chana gathah ding hi kalunggel ahin. Ahinla nilhah lang program, pung 2 program kanei teng in kei jong hi kache jou lou ding ahitan. Ipi jongle insung mite hon neina hithem uvin lang. Hichan chu Pathen thu a iga houlim nau hen lang. Tunin adalha insung mite ho hin, ipau, ipu khonung hi, ajang David ahin, Ahile Seilal te nupa ho, ahilou le naote ho seh nahiuvin. Tunin ipah uvin insung ding le gamsunga thilpha tamtah ana bol hi. Tunin ijui ding u hi Pakai mina iga kivailhah nau hen lang. Tunin sahlut umtah ngailut um mama. Pakai Kelngoipu Senior Upa, Upa Lunkhojang Haokip hi alou theilou. Hiche vannoi leiset a kholjinna tahsa a thi ahitah jal chun, tunin hilai Phailen khosunga thita jongle haosa ahina jal a hi New Phaisat khosung le houbunga vui ding ahitai. Hiche toh kilhon chun Pakai lhacha aloi ngai, acha ngai, Pastor Thangjakap keima in tunin sahlut umtah a lungdamsa hijongle Upa T. Lunkhojang Haokip lungdamsa hi hilai muna kona Phaisat khosung kijona, ahilou le Phaisat lhanmol chan geiya Pakai lhacha ho vuilim thei dingin, tunin Pakai lhacha Pastor Thangjakap keima in hilai in muna konin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Pathen henga taona mang uvite. Hingchin kahulai ka Pathen, tunin kei a dinga kapa gol hijongle loicha banga kipana kipalouna thu tamtah kana seikhom ji hon a, dongmacha banga hinkho phatseh tasa ho, thimthu suna hinkho kana man lai hon in, hetman lou kah in tunin ahinkho abei in, nopthu dathu louvin, aman nasei bangin, tunin hilai Phailen khosunga kona hin ahaosatna, ana semsa khosung phaisatna dingin alungdamsa hi tunin hilai mun hin kalhadoh uvin. Ipi hita jongle kachennau gam ahin, thi le man thisan kisona gam ahin, mi tamtah vuilou pailou a um laiya, tunin houbung mithengte ho, angailut asopi asanggamte hon tuni alungdamsa ngailut a lhadoh thei a kum jal un nakom kipa thu kasei jom in ahi. A inneipi lungmonna pen lang, achate ho, amoute ho, atute ho nangin lungmonna lhamonna pe dingin Pa nakoma kataopi in ahi. Hilai muna kona gari ahung kipo a Phaisat jon ding ahiuvin, lampi twikah accident, thil phalou, tohset tohthei na ho lah a kona navenbitna, damsel le kipah tah a Phaisat galhunga, Phaisat na jong lhanmun chan geiya nangin naumpi ding hi nahenga kataopi na ahi. Ijakai nangma min loupina hijo hen, thina chung hijongle nangma thangvah thei a kum jal un nakom kipa thu kasei uve. Thil ijakai nangma tohgon ahin, tohgon subulhingtu Pathen nahin, nangma thangvahna kape uve. Maban in kho jouse nakhut thenga hin lhandoh in napanpina ngaichan, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Kakipah e. Yateng ito ngal ngal le apun ahilou theilou thu kam khat toh kasei nom e ti ama vak pe ding. Ni jo jo chule i ut chule i pot thei ve tai ti te vak khet sai le phan e. Chomcha khat, chang khat chang ni kasei nom chu ahile, tunia hi ka u Lunkhojang hi ama in eidalha ta jongle, apenna te, apute hin, Phaisat langa jong nei ding kiti ahi chun hilai a hi koi tabang, hitabang apute ogin akija poi ti ho dinga kahung dindoh meimei hin, custom dungjui a keihon jong tute, ahile apute kahi mong mong uvin, tunia hi ama chunga hi khan khonung set sakeng, khaina pa chu kan bol ahi, ti chu keima ho mang kahi in, chule ka u teni toh kahung uvin, tunia hi ka u pau hi hoitah in, lunglhai sel in keihon jong dan chu kang kitho uve, ti chu ahin, hoitah a ama jong damsel a, akivui na ding mun Phaisat na, ache a khonunga jong kin jong, ache thei thei kiche tho nante ti chu kan sei e, kakipah e, chan chu tante.